Election Commission of India ni haini hai update, Surma, Surmani update chwng nailainai tabok norokni thani o Surma update second round. Second round kokphlok kha Tipra Motha mankha 1737, 1737 Tipra Motha second round jora. Second round kokphlok kha Election Commission of India official website ni simi update 46 Surma o Tipra Motha 1737, BJP mankha 4457 tabok jora. Second round jora BJP Surma o, 46 Surma o 4457, CPIM mankha 2651, Trinamool Congress tabok jora 46 Surma second round jora 349. Updates naiwi tongdi, 46 Surma second round jora Tipra Motha 1737. 1737. Second round jora 46 Surma o BJP 4457, CPIM 2651. Bono twiwini belai kheno tongphla laijak, tangwi aswk lerkha, tangwi aswk lerkha hwnwino tabok jora tongphla laijakma nukjagwi tongo 46 Surma o. Buini achukthai o Agartala, Bordowali, Jubraj Nagar o bebak round paijak wngmani thangwi tongo, hai phano tangwi Surma o tabok jora aswk lerwi tong, bono twiwini wana laijak tei tongphla laijak. 46 Surmani update rokno phunugwi tongo, tabok jora second round Tipra Motha 1737, BJP mankha tabok jora 4457. Teibo updates mana bagwi naiwi tongdi, kwrwngwi tongdi o channel bai I News.